A lu ai chyeju hte hpring ai manap jahpawt rai nga u ga, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e hpring tsup nga u ga, kabu hpa gumung kaja mungga hpe hkap madat na rai nga ai. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na re, Galati daw kaba 5 kaji 13. Kaning rai nme law, hpunau ni e, shanglawt ahkang lu da myit ga, nanhte hpe shaga da manit dai. Rai timung, shanglawt ahkang hpe hkum shan a ginchan hkum shatai mu, tsawra ai myit hte shada da yam nga mu. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Mungga ga baw hpe chyeju kata na awm dawm shanglawt ahkaw ahkang ngu ai re. Awm dawm ngu ai hpe masha shagu gaw yawng ra ai ni hkrai re. Kadai mung mayam n kam tai ai. Mayam n kam tai. Lawt mayu ai ni hkrai re. Mayam ngu ai gaw Madu a myi man hpe sha azi yu ra ai. Madu hpe galoi ma hkrit taw nga ai. Dai majaw, tinang galaw mayu ai n mai galaw ai, sha mayu ai mung n mai sha ai, Madu e jaw sha jang she, anhte gaw lu sha ai, Madu e ahkaw ahkang jaw jang she, Madu e bawt jaw jang she, lu sha ai ahkaw ahkang re. Dai hpe, kadai hpe kadai mung n ra ai, awm dawm hpe ra ai, awm dawm lu na matu shakut ai ni hkrai re. Rai yang e, Chyum laika hta e, awm dawm ahkaw ahkang, Yesu Hkristu hku na anhte hpe awm dawm shanglawt ahkaw ahkang hpe anhte hpe lu la da myit ga da. Nanhte hpe shaga la manit dai, anawng ni hpe shaga la ai, gaw da, awm dawm ahkaw ahkang, shanglawt ahkaw ahkang lu na matu re. Dai lu da sai shanglawt ahkaw ahkang hpe hkum shan a ginchan hkum shatai mu, hkum shan a ngang kayut ai pyaw daw kadaw lam gaw hkum jai lang mu da, tsawra ai myit hte shada da yam nga na, Yesu Hkristu hta anhte yam na, tsawra myit gaw Madu Yesu re, shada da tsawra myit hta yam nga na, mungga, Hkristu a mungga tara npu kaw anhte gaw yam nga na, dai mungga npu kaw, Yesu a chyeju npu kaw anhte taw nga na, dai hpe tsun ai lam re. Roma daw kaba 5, anhte daw kaji 8 hpe anhte hti yu yang, yubak kap ai shinggyim masha ni a matu Karai Kasang a chyeju gaw gade ram kaba ai lam hpe dai gaw anhte mu mada lu ai. Roma 5 kaji 8 hta yubak kap ai ni naw rai nga ga yang da, anhte matu mara Madu Yesu Hkristu si hkam ya, Karai Kasang nan shi a tsawra myit hpe wudang ntsa e anhte hpe shadan dan sai nga na, tsun da ai hpe mu mada lu ai. Bai na Roma 5 kaji 12 hta marai langai, ga na Adam a majaw yubak gaw mungkan ga de du shang wa ai, si hkrung si htan shang nang wa ai hte yubak kap ai ni anhte tai sai, masha nlang kaw si hkrung si htan du bang wa sai, ngu na Chyum laika hta tsun da hpe mu mada lu ai. Rai timung, Roma 5 kaji 15 de bai yu yang, sumsing Adam Yesu a majaw si ai kaw na anhte lawt lu sai, htani htana asak chyeju hpe anhte hkam la lu sai, ngu hpe mu mada lu ai. Karai Kasang a anhte shinggyim masha, yubak kap ai shinggyim masha ni, yubak a mayam, Satan a mayam a lata kaw na lawt lu na, awm dawm shanglawt ahkaw ahkang chyeju hkam la lu na matu Karai Kasang a galaw ya lam re. Rai yang e, Roma 6 kaji 1 de du mat wa ai shaloi, dai rai yang gaw da, anhte kaning ngu tsun na da, chyeju law htam wa u ga, yubak hta e naw ahkawm nga na kun da. Ndai gaw ga san rai nga i, ga san rai nga. Dai majaw chyeju anhte gaw law law, law law, law law, law htam na matu, yubak matut na naw, law law naw galaw na kun da. Dai ga san hpe bai htai ai gaw, Roma 6 kaji 12 kaw na anhte 21 lapran ni na htai da ai, kasa Pawlu Roma hpung masha ni hpe htai da ai mungga kaw anhte jawm hkaja ga. Rai yang e, mahtai gaw mali re. Dai majaw ningsin kata kaw naw anhte rawng na kun da, yubak naw matut na law law naw galaw na kun, hpa majaw chyeju law htam na matu nga, ga san dai hpe lam mali hku na htai da. Nambat langai gaw n galaw lu sai, tsep kawp n galaw lu sai, hpa majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hte nhpang rum mat sai. Hpa majaw nga jang, Yesu a si hkam ai hta anhte mung baw sha rai sai, dai gaw anhte lawm sai, Yesu si du hpe hkrung rawt mat wa ai shaloi mung, anhte lawm sai. Tsun mayu gaw, nhpang rum ai ni tai sai. Hpa majaw Yesu si du hpe awng mahtang na hkrung rawt mat wa gaw, anhte baw sha rai nna, dai gaw nhpang rum sai ni rai sai re majaw, Madu Yesu Hkristu hte anhte langai sha rai sai, baw sha rai sai, nhpang rum sai, dai re. Nambat lahkawng gaw, galaw mayu sa na n re. Hpa majaw ta, chyeju gaw dai, Karai Kasang a chyeju gaw Hkristu hku na wudang ntsa, anhte yubak mara mahkra hpe gun kau ya sai hte, anhte mara mahkra hpe shaprai kau ya sai, dai gaw anhte hpe gang la ai. Yesu mung Yawhan 12 kaji 32 hta, ga na ngai hpe sharawt da jang, masha ni hpe ngai hpang de gang la na, nga na tsun ai hpe mu mada lu ai. Wudang ntsa si hkam ai hkye hkrang la ai chyeju gaw, yubak lam kaw hkawm nga anhte hpe chyeju lam de gang la sai re. Nambat masum, hkum galaw, hkum galaw. Hpa majaw ta, dai hku galaw ai gaw yubak hpe madu bai shatai kau ai. Yubak hpe madu bai shatai kau ai majaw re, dai majaw, hkum galaw na lam n nga, hkum galaw nambat masum, nambat mali gaw grau sawng mat wa na, nang galaw jang grau sawng mat wa na. Hpa majaw ta nga jang, hten za ai kaw nang htum mat na re, hten za ai kaw htum mat na, dai gaw sadi jaw ai lam re, sadi jaw ai lam re. Dai majaw, dai ni Yesu Hkristu wudang ntsa si hkam ai gaw, anau ni a matu re, ngai si sai. Yesu hte rau ngai nhpang rum sai si sai, dai hpe anhte myit dum ra. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a mabyin, dai ni anhte yu ga nga jang, awmdawm chyeju hte ging jan ai hku gaw hkawm nga ga ai kun, ya ndai ten hta myit yu na matu re. Anhte Wunpawng myu sha ni grau na lagawn wa ai, mara hpe grau galaw wa ai, hkum shan a ginshan shatai ai, hkum shan a ngang kayut ai lam hta grau na hkawm sa, yubak a mayam grau na tai mayu ai. Anhte hpe shalawt sai law, awmdawm chyeju ahkaw ahkang jaw sai law nga tim, yubak a mayam naw tai taw nga ai. Dai majaw, awmdawm chyeju kata na shanglawt ahkaw ahkang hpe anhte lu la sai, ngu ai gaw, majoi mi, kam ai hku ruk marak, bagawn bara asak hkrung na matu n re. Karai Kasang hte grau grau na bung pre ai, Yesu Hkristu hte grau bung pre nna, Hkristu hta rawng ai myit nan anhte hta rawng nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na asak hkrung na matu re. Dai majaw, awmdawm chyeju shanglawt ahkaw ahkang hpe hkum shan a matu anhte asak naw hkrung na rai jang, si mat na, htum mat na, mat mat na sha re. Dai hku n re sha, chyeju kata gaw awmdawm hpe chye na ai hte, chyeju hte Yesu hte grau na bung pre ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau na shadan shadawng ai ni anhte tai ga ngu na, mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Si ai Satan amyu, yubak a shabrai hta si mat ai lam a matu, Yesu si hkam let bai jahkrung la ya sai. Law la ai mara ni, htingdang ai shu hpyi mara ni yawng a matu, Yesu sai kaw let kashin jasan ya sai. Oh. Dagam dala hkrum ai masha, Chying Wenyi a kaw mai kaw sha dagam dala a matu, Yesu wudang hta dagam dala hkrum ya sai. Oh. Tara tawlai ai masha, gayat sumri jam jau hkrum na anhte a matu, wudang hkrun lam hta tingnyang hkrum ya sai. Hkum tsup ai wudang hkrun lam, hkum tsup ai sumsing tsaw myit, hkum tsup ai mauhpa hkye.